Wal, ini pengalamanku sorang yang kada akan kulupakan. Kam dengari sampai habis, kita ambil sama-sama hikmahnya. Jadi hari itu aku kemagriban di jalan, besinggah aku di masjid di tengah komplek perumahan, ganal masjidnya, rame pulang. Habis wudu masuk ai aku ke dalam, kira-kira di saf keempat lah. Nah, di higa aku ni ada bapak-bapak bedua, satu, dua, sebelahnya tiang. Kuperhatikan bapak-bapak bedua ni akrab orangnya, begayaan, ketawaan, betunjulan. Dalam hati, jalan fungsi sosial masjid ini. Nah, kada lawas imam mulai takbir, Allahu Akbar. Sholat ai kami kalo. Kada lawas aku sholat tu lah, tegoyang-goyang aku kaya ini nah. Kenapa jarku, gempa kah? Kada mau kaya ini pang aku. Sekalinya apa yo? Bapak-bapak bedua nih sambil sholat, begayaan, betunjulan, tuk, tuk, sambil ketawa ketiwi. Kaget jua aku dalam hati, kenapa bapak-bapak ini sudah tuha begayaan? Nah, kiraku setumat aja, pas ruku, tegoyang pulang, tegepak-gepak ini nah, goyang-goyang. Ah, kacau jarku nih, kada konsen aku. Selawasan tiga rakaat sholat maghrib tuh nah, begayaan, ketawa ketiwi, betunjulan, munnya di bawah begelitikan batis. Dah, jarku nih lawas-lawas asik jua, amunnya aku umpat begoyang-goyang bisa satu saf tuh begoyangan jua. Akhirnya kalo salam, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Masih begayaannya, imbah tuntung aku tediam. Nah, kai di hadapanku ni bebalik, disarikinya bedua nih. "Ini kam bedua, bubuhan ikam nih, kenapa sudah tuha masih begayaan kaya kekanakan?" Betunjulan inya, "Ini pa ai duluan, ini kai duluan, ini kai duluan," kaya kekanakan halus tu pang. Kai tu melihati aku pulang, seolah-olah menuduh aku umpat jua begayaan, bini pa jar aku. Aku kada wani nagur karena aku kan orang asing di situ. Kada lawas bedua ni langsung bejauh, gair disariki kai. Nah, jadilah kalau kita ambil hikmahnya, kalau ada kekanakan ke masjid begayaan, biarakan aja, yang penting kekanakan tu terbiasa ke masjid. Tapi kalau sudah orang tuha bedua kaya ini begayaan, kam tagur. Tapi kalau ditagur orang tuha bisa sarik jua lah, bisa melawan, bekelahi pulang dalam masjid. Ngalih jua. Atau kaya ini aja sudah, yang penting bubuhan kita nih sholat lima waktu ke masjid, itu aja sudah hikmahnya.